balaçıqlar, menim adım Elmaz. Bu menim qadem Ceyhan. Men bugün vivani tatlısını yapacağım. Vivani tatlısını yapmaq içün bizge kerek soda, süt, qaymaq, yımırta ve şeker, mayonez ve un, ve manka. Endi men başlayım. Mankayı qarıştıracaq sütnen ve qatıqnen. Endi biz er şey qarıştıracamız ve bu azçıq kelir beklemege, qaburmacaqmız. Men ise yımırtanen qarıştıracam şekeri. Endi biz yımırtasını Şekerni qoyacaqmız mañqayı. Endi qarıştıramız. Endi laqma qoyayıq endi ve un. Bu soda içün. Üstüne sodanı da qoşamız. Endi er şeyni qarıştıramız. Endi balacıqlar hamurı qoyacağımız tavaya çıqarıp ve sıcaq fırına qoyacağımız. Endi 20 daha bekleymiz. Tatlımız endi azır, az tatlı olsun, balacıqlar. Ve sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.